Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel YouTube Budidaya Walet kesayangan kita semua. Saudara, berbicara tentang sarang walet, tentu pada saat ini adalah suatu hal yang sangat menarik untuk kita perbincangkan. Betapa tidak, satu keping liur kering berwarna putih ini dibanderol dengan harga yang cukup fantastis, yaitu sekitar 50 hingga 70 rial per kepingnya. Saudara, pada kesempatan kali ini saya baru saja membeli sebuah amplifier yang biasa juga saya gunakan untuk keperluan sound system, suara panggil, suara inap RBW saya. Pada kesempatan kali ini maksud saya adalah untuk berbagi pengalaman agar saudara-saudara, khususnya bagi, mohon maaf, pemula yang belum begitu paham tentang setting suara panggil, suara inap walet, tentunya sangat memerlukan pengalaman ini. Untuk itu, untuk dapat terus mengikuti tayangan-tayangan tentang pengalaman saya berikutnya, khususnya mengenai setting amplifier walet ini, tentang setting suara inap, tentang setting suara panggil, setting suara stereo, setting suara mono, penggunaan dengan listrik, PLN maupun dengan aki. Saudara dapat berlangganan dengan channel YouTube ini, yaitu bagi yang belum subscribe, saya persilahkan subscribe dulu dengan mengeklik tanda subscribe yang berada di bawah video YouTube ini, kemudian mengeklik tanda loncengnya, like serta sebarkan. Terima kasih saudara, terima kasih. Itu hanya pendahuluan. Untuk pengalaman berikutnya saya akan share video-video yang saya janjikan tadi. Terima kasih sudah menonton. Saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.